se mě, dotkni se mě jemně. A teď budeme doufat, že to tam... Že to tam je. Počkej, vieš čo? Seď a ja sedím pozrieť. Budeš mokrý. A ja tam nejsem. Celý znova. Do prdele. No dobrý. Jo. Tak jo. Tak jo. Jdem. Tak krásný dobrý den, moje jméno je Marie Tilšerová a vítám vás u dalšího podcastu. To je dobrý. Neboj sa, ideš. Je ráno. No jo, strašně jo. brzo. Jasně. Takové ráno Neboj. dobrý. Dobre. Tak jo, Krásný dobrý den, přátelé, já vás tady vítám u dalšího dílu podcastu Dotkni se mě, což je podcast, který se nás dotýká. Ano, děláš to dobře. Mým dnešním hostem je mistr Martin Maok Tesák. Čau, Martine. Čau. Kam jsi mě dneska vzal natočit tenhle rozhovor? No tak stopovala si. Stopovala jsem, ano. Jsem tady si stopla pana Tesáka. Prosím vás, je 9 ráno, já ještě můj mozek ještě nepracuje. Nenaskočil mozek, ale Martin jinak nemůže, protože večer má koncert a tak. Nicméně, Martin Maok Tesák. Martin Maok, co je lepší pro tebe? To chceš. Jak chci, OK. Nepotrpím. Já si ještě rozmyslím, jak jasně. to chci. Hajzle. Může být. Takže, kytarista, muzikant, 17 let, seš na solový dráze, 17 let? 30. Je tak na webu Colors Ty of... si čítala nejaký 17 rokov? Ne, na webu Colors of... Na samostatný dráze. No, asi tak 30 rokov. 30, jo? Tak prosím vás, Colors of Ostrava, opravte si to na stránkách, jo? Dneska jsem to studovala a máš tam napsáno 17. Já si čítala nějaký starý článok. Ano. Ne, to byl letošní. Ty tam letos hraješ na Kakao Jo, tak stage? letos čítali starý článok. Ano, oni. Oni jsou. Já jsem si Martina pozvala k němu do auta. Proto, že se ke mně vlastně dostal tvůj příběh o tom, jak jsi začínal. A s tou solovou dráhou a jak to bylo vlastně s tebou a s penězma. A mě to zaujalo, protože vlastně působíš jakože vlastně od začátku si byl vždycky mega úspěšný. Vás do Martina Maoka Tesáka neznáte, najděte si na jeho hudbu. To je taková galaktická, vesmírná cosi. Ale k tomu se pak ještě dostaneme. Zvuk, ano. Ale mě by zajímal ten začátek, protože ty si vlastně psal nějakou jako informaci, jak jsi začínal, a pro mě to bylo inspirativní, jako že jsem si říkala, hele, to je super. I ten velký Maok na začátku jako byl prdeli. Furt. Jo, takhle. Nic. Okay. Jen se s tím naučil žít. Aha. Jo. No tak mi popovídáš o tom, jaký to bylo, když jsi vlastně začínal hrát, jak jsi se měl, jako, jak to fungovalo. Jo. Že jenom jako, že teď to vypadá úplně jinak, jo? Máš vyprodaný koncerty, skoro všechny, mnohem dřív než já. No jo. Třeba a... Tohle bude dobrý dneska, já se na to těším. A takže proč, jak a hlavně, jaký to pro tebe bylo a jak jsi se jakoby namotivoval k tomuto vydržet? No, to nějak išlo tak, jakože nějak celé jako samé. No, ale začínal som... Najprv som mal kapelu vlastne, hej, nie je to 30 rokov, ale asi 26. OK. Najprv som mal kapelu a po takých ako skúsenostiach, jak je to s kapelou, tak dať dokopy ľudí, aby všetci mohli, každý má iné motivácie, niekomu sa chce viac, niekomu menej a tak, a ja som to chcel akože viac, poďme a každý má proste iné priority. No a potom sa tá kapela rozpadla
To bola taký art rock. Volali sme sa, že Volvik Pitch a nikdy nás nechceli napísať, lebo tak to všelijako tak ako skrývali, že Volvik PA, Volvik PE. Ale vy jste dělali před kapelu nějaký známý kapele? Collegium Musicum. Bol ten klavirista Kubo Kudlač, tak on je synovec Vargov. A tak sme robili taký ako komplikovanú hudbu, komplikované rytmy a tak sme sa v tom vyžívali, aký sme úžasní a tak, instrumentalisti. No a potom sa to... No? Onanisti se u nás říká. Ano. Víš, jako, že každý si tam... Jo. Ale to se nechci nikoho dotknout. Ale tady můžem, protože v podcastu Dotkni se mě, ano, už zase. Ježišmarja, já se omlouvám všem ženám, který by chtěli... Ježišmarja Tilšanová. Které by chtěli tady takhle víc málkem v autě, že jsem tady já dneska. No, mě se mnou to teda nic nedělá. Nevím, či byste chceli být v tomto autě zrovna. Promiň, ale my jsme odskočili, takže... Dobre, takže kapela sa rozpadla, ja som odišiel z Bratislavy do domčeka a chcel som hrať hudbu ďalej. A tak som rozmýšľal, nejakú kapelu založím a tak a proste nejak nemal som, tam kde som bol na Mijave, tak nikoho som tam nepoznal a bolo to také, že nevedel som nájsť nejakých muzikantov, čo by chceli hrať so mnou tie moje nápady. A tak som si povedal, že kašlem na to a začnem hrať sám. A teraz, že kde? Že ako vlastne a tak. Tak ma napadlo, že vtedy začínali čajovne, takže proste budem chodiť do čajovní a tam si to rozložím a tam si budem hrať. A to už si měl i ty krabičky a všechno? Nejaké krabičky som mal, taký delay tam bol dvojsekundový a z toho som robil také nekonečné tóny a tak. No a tak som došiel do čajovne, že mohol by som si tu zahrať nejaký koncert a tak najprv som hral tak, že to nebolo ani nejak, že koncert, proste sedel tam, kto tam sedel, ja som tam došiel a začal som ich rušiť. OK. Niekedy niekto odišiel, niekedy niekto sa bavil celý koncert tak hlasno, že treba niekto, kto chcel počúvať, tak treba no. A jak ti v tomhle bylo? Jo, to boli ako veľmi také zaujímavé, náročné, také vnútorné výzvy. No. Že kedy napríklad niekto sa bavil úplne hlasno, nejaká partia a ja úplne, že to... Prdele třeba. Umírnime. Zase je 9 ráno, že? No však jasné. A úplne ako ma to rozbíjalo vnútri, ale som si povedal, že hrám. No a to nebol, že jeden zážitok takýto, ale to ich bolo úplne, že ako celá séria takýchto zážitkov, kedy treba som hral na nejaké vernisáži, nikto ma nepočúval, som tam bol, hral sám kul v plote pre seba, tak som si povedal, že no dobre, tak idem si pre seba, aspoň si niečo natrénujem a tak som sa vlastne učil sa ako keby od toho odosobniť, že ma nikto nepočúva. A potom také zážitky, že som hrával na Kanárskych ostrovoch asi pol roka po krčmách a po reštauráciách každý deň a tak a tam to nikto nepočúva, vieš, ako sem tam niekto a to je super tréning na toto, že vlastne si to človek ako potom prestane brať osobne. Takže to bol také ako manévre, vieš, taká skúška, alebo proste ako nepríjemnými situáciami som si ako tak prechádzal. No a tak postupne, vieš, že jedna čajovňa, druhá čajovňa, 10 ľudí prišlo, 20 ľudí prišlo, 5 ľudí prišlo, potom bolo pár koncertov, že jeden človek prišiel. A tak spáva, že proste idem ďalej, rám. Tak som sa takto vlastne ako keby... Mám pocit, že je to tak po tehličke úplne, vieš, že tak strašne pomaly nejak som netlačil nejaké ako rozhovory, alebo že niečo, vieš. Ani internet, vtedy som ani nemal ani internet, ani nič, ani som nevedel, čo to je Facebook. A tak strašne tak ako pomaly a nenápadne samé, ako keby sa to robilo, vieš. Ja som proste len hral. A ešte ma niečo napadlo, že som chcel k tomu dodať, ale to ma napadne neskôr. Takže takto veľmi pomaly. Aj na začiatku, že prišlo také rozhodnutie, že ja som robil ako najprv veci z dreva, popri tom som si robil hudbu.
A to tiež tak ako pekne vzniklo, že sme tak boli v tom domčeku, kde sme sa odsťahovali a že a teraz čím sa budeme živiť a čo budeme robiť a kedy začne ten život a tak úplne som... Vieš, taký vystrelený kozmonaut do vesmíru a vlastne ako nevieš. Som chodil na školu a odišiel som v poslednom ročníku odtiaľ, takže vlastne ani som to nikdy nerobil, architektúru. Takže čo budeme robiť a tak. No a potom sme si vtedajšou ženou vymysleli, že tak poďme si urobiť CDčkáreň, tak z dreva, ako na CDčka. Jo, takhle, jo, jasne. Tak som našiel na púde, na povale, som našiel staré dosky, mal som nejakú pílku, takú krivú šeliakú, proste čo som mal na rade. Tak som nahrezal tie doštičky, nabil klince, žena vtedajšia to namalovala. A teraz sme to nalakovali, postavili na podlahu. A kúkame na to, že ježiš, to je pekné, to je jak z tých etnoobchodov, vieš, také pekné to bolo, že wow, že poďme to robiť. Tak sme to začali robiť a super nás to živilo, že predávali sme na jarmokoch, do galérii sme dávali takých inzitných, alebo jak by som to povedal. A bolo to super, že to také z ničoho nič zo dňa na deň sa ti naštartuje živobytie, o ktorom si deň predtým netušila, že to bude ono, akože také fakt magické. Ale bralo to čas a ja som chcel robiť viacej hudbu. Stále ma to k tej hudbe, vieš, a nemal som na to čas. Tak jedného dňa už som si tak nejak uvedomil, že mi to nevyhovuje úplne tento stav a že to chcem zmeniť, že chcem obrátiť tie priority. Tak som si povedal, že idem proste na to úplne, že jak proste, že rozbehnem sa proste proti tej stene, vieš, alebo čo. Že prestanem robiť s drevom úplne, že zo dňa na deň a začnem robiť hudbu zo dňa na deň. A nebudem robiť nič iné, aj keby proste som mal žrať rožky chvíľu. Nemali sme deti vtedy, tak to bolo také ľahké rozhodnutia. A som si povedal, že budem v tom úplne tvrdohlavý, vieš. To bolo také, to si pamätám doteraz, to rozhodnutie. Tak som začal robiť hudbu a začal som nahrávať a chodiť do tých čajovní a tak. A bolo aj obdobie, že proste naozaj tie suché rožky a že bolo to také ako zaujímavé. No ale keďže nemáš deti a máš úplne nízke výdavky v nejakom domčeku na vesnici, vieš, nič tam nepotrebuješ pomaly. Takže dobrá startovací pozice vlastne. Jo, super, presne. Ako podľa mňa s takýmito vecami je dobre začať, no ešte. Tak čím skôr. Jasne. Ne ve 40 ako niekto, že? Tak akože nikdy nie je neskoro, ale podľa mňa to je už potom ťažšie, môže byť, že už človek je v tom živote, už má nejaké ako systémy, zabehnuté deti, vieš a tak. Je to tak. Tak je to ťažšie, ale dá sa, jasné. No ale to vlastne tak úplne postupne, vieš, potom ma zavolali niekto si všimol niekde nejakú hudbu, tak ma zavolal, že či nespravím mu do filmu hudbu. Tak začal som robiť do filmov. Jakože si niekto všim, že hraješ v čajovně, tak ti zavolal, ať nahraješ film, ať uděláš hudbu k Bátory, jo? Jo, a prvá hudba bola do takého filmu, počkaj, ktorý to bol? Také, že Pýcha sa to volalo. A to presne takýmto nejakým spôsobom to vzniklo, že niekto ma uvidel. Jo, No a to bola taká muzika takého krátkeho filmu. Potom ten istý človek mi dal ďalšiu zákazku, že takého veľkého filmu o prírode. Potom ďalšia zákazka prišla, potom Jakubisko videl hudbu k tomuto filmu o Tatrách, vieš, kde som to robil, tak vlastne, Ježiš, áno, to moja žena vtedajšia napísala Jakubiskovi list a poslala mu muziku. Aha. No, že ak by náhodou niekedy potreboval, takže je to takýto panáčik Maok a robí muziku. No a prešiel čas a za nejakým pár mesiacov som išiel do Prahy koncertovať a dojdem do takej čajovne zase a hovorí mi tá čajovnička, že tuto má pán Jakubisko so ženou rezervované. Ja hovorím, že čo ti jebe? Áno. To můžeš říkat. Nejsou tady veřejnoprávní televize. Dobre. Tak, že úplne, ako vieš, hneď, ako som sa začal triasť. No
No a potom došli a tak sme sa začali baviť a on práve videl túto hudbu do tých tatier, čo som robil, tak na základe toho ma zavolal do toho filmu. Super. Čiže úplne jak slepé kúra k zrnu. Ja mám pocit, že k všetkému som sa dostal jak slepé kúra k zrnu, že potom jako je to taký zvláštny pocit, že nemám pocit, že by som mal zásluhy na tom nějaké, víš. A není to možná tím, že si udělal to rozhodnutí jednou a že si jako věřil je tomu, to možné, že to půjde? Já nevím, jako vím, že Stačí bez někdy. toho rozhodnutia by to asi nebylo, víš, že jako chcelo to taky jako trošku, že odříkat si trošku komfort a tak. A tak nějak, no, asi hej, ale asi to je jediné, že potom už jedině, že jako cvičíš na nástroj a máš gelový nechty. A máš gelový nechty? Sám si ich robím. Je to poznat, no, jakože máš ale to už mám odrostly také olámané, odrostly, jo. Takže kdyby náhodou si někdy přestal hrát, tak můžeš dělat potom jo, gelové presne, nechty. to bude moje... Urobím si to. Ja už to robím lepšie ako tie Vietnamky. Jo? No a vážne. Lebo to som si dával robiť najprv v tých salónoch a za 3-4 dní sa mi to začalo odlupovať. Tak som povedal, že vyskúšam to sám a som si vyvinul techniku, že naozaj to drží super. No ale ty jsi druhý muž v mém životě, který má gelový nechty. Ten první, koho jsem poznal, je Honza Žamboch. Znáš Honzu Žambocha, kytarista? Najdi si, ježišmarja, Žamboši si najdi. Výborná muzika, pro mě, miluju ty texty jeho. A on je taky právě blázen na krabičky, blázen na kytaru a má taky gelový nechty. A tak jsem na to koukala, jsem byla u něj na workshopu a říkám, to je ale divný. Ale dobrý, to je, ale už si zvykám. A mně právě přijde hezký tohle, ta tvoje cesta, že jakoby je to ukázaný, že když prostě uděláš nějaké rozhodnutí a jdeš si zatím, tak to pak přichází. A že ty říkáš možná, že nemám ani zásluhy, ale mně přijde, že vlastně máš, jakože, a to je ta důvěra, jako, že to bude dobrý, že to je jako to ono. No to je možno by som to prirovnal ako k takému, ako tomu free fly, ako k tomu letu zo skaly, že sa pustíš a letíš. Že ako ten prvý skok je ten impuls a potom už len ako vyrovnávaš, vieš, už proste letíš a už ty to nerobíš, že sama seba posúvaš v tom vzduchu, že ako teraz ale proste len ako berieš na vedomie všetky ako fyzikálne veci, vzduch, teplotu, všetko a tú rýchlosť a už len ako balansuješ a už iba, že aby to dobre opadlo, vieš. Ježiš, to je super. No, to je takže super. takto nejako, no asi. A někdy budeš si, jako, jak dlouho můžeš letět, víš, jakože... No tak, ešte pár rokov možno. Jo? Nebo je kolik? 51? No. A hraješ teda 25 let takhle sám? Tak to sám asi tak, nejakých takhle. 25. No. Tak ja neviem, ako tak možno ja asi mám teraz také obdobie nejaké možno kulminácie, už asi lepšie to nebude. Myslíš, jo? Neviem, ťažko povedať. Akože niekedy mám pocit, že na nástroji hrám lepšie ako kedykoľvek predtým trénovaním, že ešte stále sa to ako trochu posúva, ale tak nebudem naivný, vieš. No. Hoci kedy ma to môže klepnúť, ani nevieš. No tak to jo, to asi úplně no. neovlivníme. Ale jak si na to chodíš? Jakože, hele, já jsem tě teď pozorovala v Plzni, když jsme se potkali na jednom hraní, že ty jsme tam hrál manžela chviličku, potom si hrál teda sám už a já jsem tě pozorovala a teda nechápu jako hybnost tvých kyčlí, protože mám pocit, že při těch hrách, jak těma nohama ty krabičky zapínáš, tak jednou jdeš doleva a druhou doprava. Já jsem hyperflexibilní. Jo, to je úplně, říkám. A to dělá jak? To je prostě jogín, jako, což jako obavíme, že asi jako úplně nejsi. Ale zaráží mě to množství těch krabiček, jo? Nebo nezaráží, jako spíš si říkám, kurně, jak na to přišel, jakože já jsem si jako zvládla koupit delay právě, jo? A to je jako velký, jo? Že to mám. A teďko on mi řekni, jakože to někde studuješ, nebo se ptáš, nebo si na to chodíš jako sám? Víš čo, ja som taký ako chronický samouk. Až niekedy je to kontraproduktívne. Vieš, že mňa to baví. Že mňa všetky ako technické veci bavia. Vieš, že napríklad v tom domčeku som si povedal, že chcem pec v izbe, akú stavanú. A tak som hľadal, že kto mi postavil. A strašne to bolo drahé. Ja som nemal proste peniaze vôbec.
takže si postavím sám, tak som sa to naučil nejako z knižiek, zohnal som si staré tehly, naučil som sa zvárať, požičal som si zváračku, vyzváral som si dvierka, lebo som chcel mať sklenené ako okienko, vieš, a vlastne... Takhle komplikovaný. Všetko, vieš, som sa ako... Ale ma to ako strašne baví ten proces, len trebárs niekto iný by to mal rýchlejšie a kvalitnejšie spravené, lebo nevymýšľa koleso, vieš, a ja proste za každým ako keby vymýšľam koleso, no. No a tie krabičky, tak to je podobné, vieš, že mňa hrozne bavili káble, odjak živa, že som pájkoval a vymýšľal som si všelijaké ako obvody a tak, také pípače a neviem čo. No a to ma baví, že máš nejakú predstavu, že toto by si chcela, aby bolo možné urobiť naživo napríklad, zahrať, vieš. A teraz, že ako sa k tomu dostaneš? A teraz mám proste ten špendlík, že toto a teraz vlastne hľadaš tie cesty a hľadaš ako to mravenisko tých možností a teraz už si myslíš, že toto je super a potom na konci niekde zrazu zistíš, že to bola slepá ulica alebo proste nejaká blbosť a nepustí ďalej. Tak hľadaš druhé. A prostě hlavu máš takovou z toho, jak takže ty slyšíš vlastně, co chceš hrát, ty slyšíš ten výsledek jakoby v hlavě svojí, jakoby, tak, a jdeš si zatím prostě a hledáš jo. Alebo skôr, no akože trochu slyšíš, ale v podstate skôr ide o tie ako možnosti, že čo chcem, aby som mohol urobiť live, vieš, aby bolo možné urobiť naživo. Že čo všeličo, vieš, a plus ešte akože, ako by mali tie zvuky znieť a vlastne hľadaš tú cestu. A vlastne napríklad, neviem, posledných 13 rokov hrám len na jednom presete. Jak máš multi-efekt, tak ako si tam prepínaš rôzne ako zvuky a tak. No a predtým som hral ako na viacerých zvukoch a vlastne sa mi to tak nejak ustalilo, že mám iba jeden ten preset a iba v rámci toho presetu si prepínam tie všelijaké ako tie cesty, vieš? A tých 13 rokov len ako stále ladím ten preset, stále ho tunujem, stále ako ho nejak vylepšujem a filtrujem ten zvuk, aby to bolo ako, dávam preč tie veci, čo mi vadia, počas koncertu zistím, že a toto ešte nejako je tak kostrbaté a tak trošku sa to mení, takže ten jeden preset je taký ako organický, tak sa stále pomaličky mení. To ma baví, no. A proč máš teda ty ostatní všechny věci? No to je ten jeden preset. Kdo jste nebyl ještě nikdy nebo neviděl Malkovo konce, tak se na to podívejte. Prostě to je jako jeden malý člověk takhle na židli a kolem něj je prostě hradba a to je jeden preset. No, tak, bo ja mám ten mozog toho celého, tak to taký fraktál, taký efekt, multi-efekt. A vlastne potom všetky tie krabičky, čo vidíš okolo, alebo dajme tomu 80%, 90% sú len ovládače k tomu fraktálu, k tomu jednému presetu, vieš, čiže to máš, že to sú len ako, to nemá vlastné zvuky, to není krabička, kade by išiel zvuk, to je len ako keby taký ovládač, vieš, že čo ja viem, mám tých 14 gombíkov na tom jednom takom pulte a teraz stlačím nejaký gombík, tak to není samostatný efekt, ale je to len, že on zapne niečo v tom veľkom fraktáli, vieš, alebo vypne. Stačí, konec. Na to si dáme někdy samostatný ten, ale ty si říkal, že už to nechceš učit, takže... Ja uvidíme, ešte hľadom formu, tak nejakú, čo by mi vyhovovala. No. A ty si říkal, že tvoje bývalá žena, takže ty, jak to vlastně dělá, jak to máš s rodinou? Moja prvá bývalá žena. Potom mám ešte druhú bývalú a terajšiu. Terajšiu aktuálnu. Aktuálnu, OK. A myslíš, že jakoby i to co jak jako děláš, jak jezdíš, hodně seš pryč, že to ovlivňuje i ty vztahy? Jakože... A určite, vieš, lebo vlastne nie si doma, tak potom vlastne tá žena je sama na dieťa, alebo ja neviem, chýbaš, alebo nechýbaš, alebo jasné, že to, vieš, ovplyvňuje a tak potom to vlastne závisí od toho, ako ona dokáže v tom žiť a fungovať, vieš, že ako sa s tým dokáže nejako vysporiadať. A třeba nejezdí s tebou, nebo... Niekedy. Moc nie, ale ona mi organizuje koncerty, táto Nela. Aha, na Slovensku. Hej, no. Takže si vzal On sa tak stala mojou manažérkou. Manaželka. Manaželka. No.
To je hezký. No ale jako, ja mám rád chodiť sám. Aha. No, takú autonómiu. No, tak v tom autě a tak si jdeš a prostě tak vypním hlavu, vieš. Mimo jiné, proto jsme v tom autě, protože vlastně Maok tady tráví nejvíc času a je to hodně času. Jo. A je to vtipný, protože já jsem nebyla schopná najít místo, kde bychom se mohli sejít, tady někde v Praze v Hloubětíně, a najít tady místo, kde bychom měli klid, protože prší. A říkám Pavlovi doma, a tak snad bychom mohli jít do auta. A když jsme si nahrávali s Maokem zprávy, tak Maok říká, to však to můžeme dělat v autě, ne? Tak to jsem se fakt rozchechtala, že jsme měli stejný nápad a dokonce to vedlo k tomu, že jsme tady mohli utřít kousek. Vidíš, super, jo. Tady máme uklizíno, teda my ne. Díky. No, ale jakože vlastně ten život na těch cestách, který jako máš, protože jsi hodně v Čechách, hodně hraješ v Čechách a bydlíš u Bratislavy teda. Jo. Tak já to znám taky, že jo, jak je to, ale my hrajeme jako spolu s Pavlem, takže my vlastně jsme pořád spolu. Přemýšlím, co je lepší, jako jak je to. No ale takže máš za sebou 2 vztahy nějaký jako dlouhodobější. Máš děti? No jasne, 4. 4? No prvý vzťah mám taký dlhý, 18-ročný. Aha. Potom som mal kratší, taký 3,5 a teraz mám už sme spolu pomaly 9 rokov. OK, to je hezký. Nebo 8. A ty děti jsou všechny s jednou maminkou? Nebo s různýma vlastně maminkama? Se všetkýma maminkama, no. To je hezké. A oni nějak hrajou taky, jakože potatili se? Některý, ty nejstarší teda asi. Že oni sú... Nebo vedeš je k tomu? Ja sa len snažím si všimnúť, čo ich baví a v tom ich podporujem. Okay. A samozrejme nástroje a tak, to všetko okolo, že by som bol rád, keby treba sa do toho, ale nie úplne ich to tak prirodzene k tomu ťahá, ale vlastne teraz si im prejavil záujem o gitaru, tak som ho v tom podporil. Moja prvá dcera, tak ona je krásne kreslí, vieš, tak chodí na animáciu, ako je to fakt, že super. Ti může pak dělat klipy. No, presne. Robila mi obal na CDčko. Jo? No. Hezky. No. Víš, že vlastně, jak oni to třeba i berou, že ty už jako nejsi fakt jako neznámej, ty už jsi vlastně, dalo by se říct, jako trochu slavnej. Tak jak oni to berou? Máš už nějakou zpětnou vazbu od nich? Ja myslím, že sú úplne nejak s tým v pohode. No. A ty jak to bereš? Vieš čo? Chtěl si být slavnej vždycky. Akože, keď som bol mladší, čo ja mám okolo 20, tak hrozne ako som chcel byť, že slávny a proste to ego proste chcelo akože rásť do vesmíru. A potom nejak ma to prešlo a momentálne mám taký, je to vlastne také, ako taký tanec medzi tým, že byť proste schovaný niekde a mať svoj kľud a nech ma nikto nerieši a dajte mi pokoj. A tým, že vlastne chcem robiť hudbu a baví ma to proste tých ľudí sprevádzať v tých ako stavoch, vieš. No. Já jsem četla teďko na nějakém webu, jak jsi se dostal k Maoko, jo? Že ty máš vlastně toto duchovní jako jméno, viď? Nebo umělecké jméno, znešené jméno. A mně přišlo roztomilý, jak jsi k němu přišel. Řekneš nám, jak jsi k němu přišel? Jo. Nebo už to někde říkal, nebo říkáš to? Jo. Takže to není nic novýho. Asi ne. Tak nic. No, tak nic. Tak to řekni jenom rychle. Ale zdržuj. Myslím, že to bude něco unikátního. Co se ne? No proste, keď som začal hrať, tak som si hľadal to meno nejaké, že umelecké a tak. A našiel som to na kresbách malých, keď som mal 3 roky, alebo tak všade bolo Maok v takom štvorčeku. Ty jsi jako mimino, jako no, malý patole čtvoročný. Předpověděl vlastně svůj život. Ty jsi si předpověděl budoucnost. No, tím jménem. No, je to také jako celkom jako zajímavé. Jako by si věděl, když jsi byl malý, že budeš Maok, až budeš velký. Alebo možno vtedy som to len tak, alebo som to písal akože Maťko, vieš, som chcel napísať, tak to z komolenina Maok. No to teda rozhodně není tak z komolenina. Rýpal som sa v tom. To přijde super. Mi to přijde super, to je prostě, to je dobrý. Mi to príde také, no, také, ja mám rád obyčajné veci, také životné, že čo proste napíše život a nemusíš ako komplikovať to, chodiť za nejakým guru, aby ti dal meno niekde, nejakej. A zkoušel jsi si někdy najít, co to znamená? Jo. Je to nejaká sopka. Fakt? Niekde v Malajzii alebo kde.
Cítíš se jako sopka v Malajsii? O bože, ja som mal také obdobie, jak sopka. No. Som držal a potom obrovský výbuch. Ty kokos. Pavel tomu zase říká, že jak litinová ta tyč. Aha. Že vlastně dlouho drží, víš, jak se vohy a pak najednou úplně a rozsype se, no, taky. Že to vlastně, vy to máte, ne? Docela muži. Cítíš to tak, že jako jedete a pak... Víš čo, no u mňa to bolo, ale u mňa to bolo hlavne o osobných hraniciach. Ja som si to nevedel som si držať hranice nikdy. A tým pádom vlastne som stále nejakým spôsobom sa snažil vytvarovať do požiadaviek okolia. Aha. Vieš, ako väčšinou ako partnerky, alebo tak, ako tých blízkych ľudí. A vieš, a tak tvaruješ, nejak sa snažíš vyhovieť a tak, aby bol spokojný ten tvoj ako človek blízky a tak. Až potom zrazu zistíš, že už je to moc a ešte trošku tlaku a vieš, alebo už potom potrebuješ, že ty vole, toto už ako potrebuješ zastaviť a už mi je všetko jedno a už bum. No a vlastne ako odkedy som objavil čaro hraníc, tak to prestalo. A jak to děláš? Ja, vieš čo? No mňa k tomu dovedli, vôbec neviem, ale viem, že ma k tomu dostali medicíny. Psychedelika. Jasne. No. Že mi ukázali vlastne ten proces bol taký, že ti ukázali pravdivý feedback. Ti dali, vieš. A teraz vlastne vidíš to svoje vnútro a ten bordel vnútri a to všetko a že to nie je možné. A teraz to prijať, vieš, to všetko. To bolo také krvavé to bolo, vieš, také ako fakt, že také náročné. Ale neviem, no bez toho podľa mňa by to bolo všetko asi jak vtedy. Že toto mám pocit, že ako toto bol ten zásadný posun u mňa. Jo, já jsem jim taky vděčná za spoustu jako posunů, takže to teď mám velko dlouho už pauzu, ale jakože mám pocit, že někdy to stačí jako jednou, dvakrát, nebo to je moje zkušenost, že jo, a vlastně jenom projít, uvidět. Hej, presne. Hodně se přikláním k těm českým medicínám, psychedelickým, ale víc než k těm, jo. A to je teda jako radost. No. Je to jako dobrý. Jo. Jsou to velký učitelové. Jsou. Ale vlastně za mě jako cítím, že je potřeba vždycky k tomu přistoupit opravdu jako k té medicíně. No jasně. Spoustu lidí to bere. trošku mě je líto, že se z toho stal takový biznis tady teď už jako všude. Se vším tímhle. Tak jasně, to všetko. Tak. Medicínama. No. A vlastně mám pocit, že se mi ještě povedlo chytit tu vlnu, kdy to ještě nebylo tak rozjetý a že to bylo takový malý kruhy a tak. No, takže tam mohla projít ta práce úplně jako jinak. Alebo aj, vieš, môžeš si urobiť teraz nejaký úplne malý kruh nejakých priateľov, kde si spravíte bezpečné prostredie. Jo. No. A toto je samozřejmě, nechceme nikoho k ničemu vôbec navádět. Neskúšajte to? Ne, nikdy. A keď tak v Holandsku? Posloucháš svoji muziku někdy? Jo, jasne. Pouštíš si to? No. Hlavne keď robím album. Tak ji musíš poslouchat. Tak to sa mi stane, že ako pesničku počujem treba 1500 krát, vieš, a dokola ti ide, že si to pustím ako loop a hrá mi to celý deň a vychytám, vieš, veci. A napadajú ti ďalšie veci a spievaš si to a takže to je taký proces. A ty si to nahráváš sám? Všechno? Doma? Zřejmě jsi si vybudoval sám, si vyrobil nějaké nahrávací studio, sletoval. Jo, studio je to jako velmi jako silný výraz. Je to taká izbička. A když byl covid nebo někdy, tak si vysílal... No, odtiaľ. Že jo? No. Aha, to bylo dobré. No a tak máš přes 20 alb. Musel som si dať také špeciálne osvetlenie slabé, aby nebolo vidieť ten bordel. Ten zatím? Chápeš? Tak si hele,
Já jsem říkala, že to je bohemský auto prostě, to je jako krásný. Já bych vypadala takhle taky, kdyby se mnou nejezdil můj muž, který to pořád jako uklízí, tak moje auto by vypadalo přibližně stejně. No a tak na tady máš celý koncert, ty máš večer koncert na Vyšehradě, v letní scéně. Dneska zatím je asi 11 stupňů a vytrvalý déšť, je teda ale 10 ráno přibližně nebo kolik. Stupňů 15. 15, no tak to je paráda. To jsou už místa, které jako nejsou jako malý, to už nejsou čajovny, že jo. Jak se dostáváš na tyhle místa? To napadá tebe, nebo... Víš čo, tak pomaličky rôzne. Niektoré už majú nejakú takú tradíciu, že už dlhšie tam hrávam pravidelne, potom spolupracujem s Irenkou Vymielkovou, ktorá má také nápady tiež, že aké miesto hľadať tie priestory. Alebo s Nelkou, s ktorou žijem teraz, tak ona tiež ako vyhľadáva všelijaké ako pekné priestory a tak. A no snažím sa hrať ako v takých ako pekných priestoroch, vieš, také, že aj keby tam tá hudba nezaznela, tak už sa tam ľudia cítia dobre. Jo, to je hezký. No. Nie vždy sa mi to podarí, ale ako... Jo, máš nejaký príbeh? Sem tam sa ocitnem na mieste, že si hovorím, že no už aby to skončilo. Jo? No, ako ešte niekedy, ako... Tak nevieš to dopredu niekedy odhadnúť, vieš, keď niekto niekam volá, tak nevieš vždy. A máš nějaký jako ještě sny nebo cíle ohledně muziky? Máš pocit, že by se to ještě dalo někam jako posunout, jako Carnegieho? Vieš čo? Toto nemám, ale mám také, že ako taký, tak stále pomaličky to tak zdokonalovať, alebo tak, vieš, tak ako vylepšovať. Že to taký, táto cesta ma baví. A nejaký cieľ v tom nemám asi. A sen? Cíl a sen je podle mě trošku rozdíl. Vieš čo, sen mám taký ako sen, ktorý není, že taký ako nejaký ako jednobodový, že je to skôr časť cesty z tohoto koncertovania, kedy budem hrať úplne uvoľnenie. Vieš, že úplne presne tak ako mám v tej predstave mojej. A párkrát sa mi to podarilo v posledných rokoch, ale ešte stále ako bojujem so všelijakými vnútornými jakože stavmi. po čtvrtstoletí, to zní hrozně tak, když se to řekne, po 25 letech prostě pořád bojuješ. No, sem tam, hej, už ako podstatne menej, ale zo začiatku to bolo, alebo prvá polovička toho môjho koncertovania, to bol ako jeden neustály ako vnútorný proces všelijakých halúzí a domnienok a proste úplne toto a vlastne ako môjim učením v tom bolo sa na to neupínať. Nechať to proste ísť a stále sa vrácať k hraniu, vieš, k hudbe. A to byl vlastně jako takáto škola. To ráda slyším, protože tak mám pocit, že vlastně se občas nechávám jako semlít jako tím, že si myslím, že si někdo něco myslí. Ježišmarja, no jasné. Potom se pozříš na někoho, někdo zjevně asi v prdeli. Přesně tak. A potom se mi stane, že třeba sedí na koncertě paní, která celou dobu dělá. Jo. A na konci přijde a říká, jo, presne. To bylo tak nádherné. Já jsem celou dobu musela se držet, abych se nerozplakala. A tak jo. A že vlastně ten její výraz, který já jsem si nějak jakoby Jo, a si mala úplně jiný příběh. Ano. No. A nebo teď jsem dělala vlastně taky akci s dešnýma sloupama. Vlastně, a když dělala jsem ji poprvé a ty lidi se vůbec nesmáli, ne? Já jsem zvyklá na těch koncertech, že oni jako, že máme tu interakci, že se smějou a tam oni se nesmáli. A já už jsem začínala fakt být jako, co to je? Že nemáš ten feedback. Jo, ne? a oni pak jenom mi říkali, ale my si to strašně užíváme, jenom jsme takový rozvláčněný a prostě jenom tady tak jsme a jo. A teď vlastně o tomhle je celý ten jako recitál. No, takže dík za to, že to říkáš, že jsi to měl dlouho. No, ještě doteďka. A ještě doteďka máš, to je super. No. A čím víc lidí máš, tím víc oni mají výrazu, viď? Na těch koncertech, jestli někdy není lepší hrát zase jenom pro dva. No, není. No, tak. Možná jedného dne zase bojím. Hele, a je něco, čeho se bojíš?
No jo, jasne, je. No, bojím sa práve toho, že bojím sa zaslepených ľudí. Vieš, nejakou ideológiou alebo nejakým chorým presvedčením. Tých je ešte pořád. To je jedno. No, takže preto ani moc netlačím do verejného priestoru, lebo ja som spokojný, že ako na budúci nepoznajú. Jo, tak aj zostane. Jo, to je pravda, jako někdy vylíz z té bubliny svojí je fakt zajímavý vidět. Mám pocit, že právě jak si taky žiju v nějaký svojí bublině, ty taky žiješ v nějaký svojí bublině, nějaký částema se nám protínají, protože jako máme podobný za A posluchače a za B i jako nastavení svoje, si myslím. A pak někdy překvapí jet třeba metrem nebo si sednout třeba někam na zahrádku do nějaké restaurace a zaslechnout nějaký rozhovory a říkám si úplně, tyjo, to se ještě žije tohle? Že já mám pocit, že vlastně v té mojí realitě takové věci, které se řeší, vůbec neexistujou. A jsem hrozně překvapená, že existujou. Jasně, to je strašně veľa realit. No. A teď jsem mluvila s kamarádkou, nebo s takovou známou, to je jedno, a ona mi říká, Maru, ty jsi tak krásně, jak jsi slavná. A říká Markétka, ale já nejsem slavná. To je jenom prostě v téhle bublině naší, jako je to jako víc vidět. A říkám, a jako kolikrát já jsem musela smazat jako spoustu komentářů třeba k videu u mýho syna, kde byl jako ze studia, to jako je netočím, ale tady to bylo ze studia, jak jsme nahrávali, on nahrával písničku a tam bylo takových hejtů sprostejch, nenávistnej. A ja som ale a že prečo, vieš? Ani nevieš prečo. Áno, práve. Prečo? Lebo proste robíš hudbu, alebo ja neviem, lebo spievaš o láske, alebo čo je na tom, čo, vieš? Že přesně ta byla ta otázka. Do prdele, proč? Proč se to děje? A jako, vlastně jsem jako nebojovala, nekomentovala, jenom jsem to mazala, jo, ale a pak jsem smazala celý to video, protože už jsem si to nechtěla dělat, jo. Takže vlastně ti rozumím, naštěstí mě se to tolik neděje. A to by se to jako dělo? Máš tady s tím skúsenosť? Nedieje sa mi to nejak veľa, lebo proste to brzdím, ten prienik do takého úplne verejného priestoru. No. Takže ako nedieje sa mi to veľa, ale niekedy som dotlačený do konfrontácie. Že niekedy zrazu sa nedopatrením ocitneš v situácii, kedy zrazu ako musíš, aj keď vôbec sa ti do toho nechce, tak zrazu sa musíš konfrontovať. A ustát si to a zůstat v tom silnej, viď? Jakože nést si ty následky. No, veď presne. Ja potom som si hovoril, že tak ako sú vlastne dva typy následkov. Že máš následok, ktorý je na základe rozhodnutia, ktoré si urobila v súlade so sebou, a potom máš následok, ktorý je na základe rozhodnutia, ktoré si urobila proti sebe. A ktoré následky chceš niesť radšej, vieš? Já myslím, že vím, no. A oboje můžou být stejný, veď? Akorát, že to cítíš prostě jinak, protože... To tělo úplně, vieš, úplně toto, vieš, kokos, toto nemôžem. A už si někdy musel udělat takovýhle nějaký rozhodnutí? Nebo tohle bylo poprvé třeba? Ne, už ako takých bolo, no. Těžký rozhodnutí. Jo. No, ale párkrát som sa ocitol v situáciách, kedy si hovorím, že fúha, čo tu robím. A s týmto človekom, že dúfam, že sa to vôbec ako nedostane ani von a nech to rýchlo skončí. My jsme zpátky a povedlo se nám nenahrát druhou půlku rozhovoru a bylo tam spoustu krásných věcí. Takže zkoušíme to ještě jednou, Mau kvůli tomu byl venku a podívat se, jestli to pořád běží, protože předtím jsme to, já asi teda... No jasné, že ty. Špatně zapomněl. Já nič, že muzikant. Používáš to někdy? Jo. Používáš to a jakože vážně? Jo. Ach jo. Já bych se chtěla zeptat na to, na co jsem se zeptala předtím, ale úplně jsem to zapomněla. O čem jsme se bavili? Protože to bylo tak hezký. Aha, jo, bylo to fajn. Ale o čem to bylo? Měl jsi tam krásný mega moudro.
To by si mohl zopakovat. Jaký máš svoje životní Mega moudro. nebo moto, nebo tak. No. Nepindaj a žij. To počkej, to řekni do kamery. Mega moudro. Nepindaj a žij. Malkovo mega moudro. No. Sťažovanie ti situáciu nevyrieši. Můžeš to zkusit rozvést jako na nějaký jako konkrétní příklad? Protože ne každý to třeba úplně chytne. Napríklad, včera bola zrovna taká situácia. Mal som koncert v strede mesta a nejak som si to zle vykomunikoval a zistil som, že najbližšie sa k tomu prístroju dá dostať asi 200 metrov. Plné auto, repraky, všetko. A normálne som sám bol prekvapený, že mi to tak dlho trvalo prijať. Že takých fakt, že 5 minút som bol rozčulený na to, že do prdele, že takáto chyba a teraz budem dosiť a teraz ruky unavené a úplne proste to sťažovanie sa spustilo, vieš. A nevedelo to prestať. Normálne, že ty vole, že takto dlho to ešte netrvalo, vieš. Že... A potom nejak akože som si musel uvedomiť, že dobre, a čo sa zmení na tej situácii vlastne, keď tu budem teraz ako frflať a pindať a sťažovať sa a lutovať sa, jak sa unosím a neviem čo sa vlastne na to zmení. Hovno, vieš. Tak vlastne ako vždycky touto logickou úvahou ma to potom dovedie k tomu, že dobre, tak ako stačí a proste začni nosiť, vieš. No. Riešiť situáciu proste. A byl si unavený a unošený? Ale dalo sa to v pohode, pomohol mi ešte jeden typek odtiaľ, takže v pohode. Jako máš toho hodně. No. Čiže taký kilometrík som si nachodil s vecami. Kolik to váží? Máš to vážil jsi to někdy? Nevíš? Ne. Tie rebraky sú celkom ako také ťažké. No, ale v pohode. Tak sa snažím pristupovať k životu, vieš, že proste ako tak neposerem, proste tak dobre, tak ako je to na hovno, ale ako čo, vieš, no. To je vlastně to přijímání, jako toho, co se děje, no. No, lebo čo ti iné zostáva, vieš? Nič nezostáva iné. Môžeš... Tak mohl by si bojovat, víš? Jako, že jsou lidi, kteří bojují proti tomu. No, ale iba ako tým sťažovaním vlastne, že sa sťažuješ a nejakým spôsobom bojuješ proti tomu, ale vlastne tá situácia stále je. Vieš, ona tam ťa čaká, vieš, a teraz ty bojuješ a tá situácia je úplne v pohode, vieš, tá situácia je úplne tam čaká, že dobre, kým sa vyblázníš a poď. A teď to je pravda, to je krásný. Že vlastně nebýt v tom odporu. Pořád, no. Že to jasne, taky stahuje to tělo. Jo, jasne. A ten boj je prostě, že jsi furt v té tenzi a zatnutej. A potom sa tiež niečo stane, vieš, úraz, potom sa z toho strhne veľakrát reťazová reakcia, že potom, že čoho sa chytíš, to sa pokazí, vieš, že lebo proste si stále v tom odpore voči prítomnosti a to proste nikam nevedie, no. Ty si, teď mi vytanula vzpomínka z toho nenahraného kousku hovoru, že jsi mi vyprávěl, že jsem se tě ptala, tak s tím můžu zeptat znova, jak ty sám prožíváš tu muziku, jasne, no. Když hraješ. No, vizuálne hlavne, som ti hovoril, že sú to skôr také ako priestory, že sa tak vozím na takých všakých farebných, kryštalických, také kryštálová tekutina, alebo tekuté kryštály, mandálky a priestory a všeličo more, alebo púšť sa mi ukáže. Takéto priestory, alebo vesmír. Jaký to tam je? No super, ja to mám rád, že ako... Mám rád pobyty v týchto ako vnútorných obrazoch. Je to pre mňa také ako výživné. A řekni ještě našim divákům tady historku z kostela. Ježiš, áno, no presne. Teď jsem si na ní právě vzpomněla. Jo, lebo ty si sa ma pýtala, že do akej miery som prítomný, keď hrám. No a vlastne mne sa stala taká vec raz, že niekedy sa mi to vypne, rácio, že mám tak ako na polovičku, že jedna polka je v tých gombíkoch, pedálikoch a tak, a druhá polka je v týchto obrazoch. No a niekedy, keď hrám bez krabičiek,
väčšinou, tak celý sa presuniem do tých obrazov, zavreté oči a tak. A raz som hral v kostole, tak to bez krabičiek. A hrám a po pesničke som sa zobudil a som zistil, že som chrbtom k ľuďom, riťou. A jak na to reagovali ty lidi? Smiali sa, jo? Ale počas pesničky vôbec, ako žiadna reakcia, vôbec nič. A zrazu ja úplne, že čo? Kto mi vzal lidi? presne. A oni ako výbuch, vieš. Tak ako, to ma baviť ľudí, ako ja som ako druhou polovičkou som ako taký klaun teraz. No to právě mě na tobě baví, že se tady jako chechtáme a že vlastně člověk by si mohl říct, když tě vidí na tom pódiu, že jsi takovej vymeditovaný, klidný, vyzenovaný jako muž, takovej jako zahloubaný hodně v sobě. Jo? Ale ono to tak úplně není, že jo? že ne, není právě. Není, ja mám obidva tieto póly mám. Aj potrebujem aj spiritualitu, kontakt s dušou a toto všetko potrebujem k životu, ale potrebujem tam mať aj proste to úplne hrubé rácio, vieš. A prdel si z toho robiť a tak aj sám zo seba si rád robí. Jo, díky za to, protože každý, kdo si za sebe umí dělat srandu, mi přijde jako, že velmi duchovní člověk. No, ako ja to vnímam ako handicap, ako do života, keď si niekto nevie. Jo, dobrý. Tak, keď si niekto nevie zo seba robiť srandu, pretože potom sa ho veľa vecí dotkne, vieš. No, taký ako vtipných. Leze po tebe bzdocha. A vypadá barevně stejně jako tvoje košile. Jo, to je ako, že ten rovného si hledá. Ups. Vrátím se k tomu, jak jsi říkal, že jsi hrál v tom kostele bez těch krabiček. Já už to nedovedu jakoby u tebe představit. Ja to mám veľmi rád, ako hrať bez krabičiek, hej, pretože je to na jednej strane ako taká výzva, že si zvyknutá na tie krabičky a to všetko tak pomáha, vieš, schováš sa do toho a hrá to za teba v podstate ako keby veľa, že ty zbrnkneš na tón a on znie ešte 2 hodiny a môžeš brnknúť rovno aj krivo a furt to znie rovnako dobre, vieš. Takže to je ako taká trošku taká, je to taká, že ti to pomáha v podstate pri tom. A keď si na tom moc zvykneš, tak môžeš aj zabudnúť hrať, vieš. No práve. No. Tak ja veľmi rád hrám takto, že bez krabičiek, vtedy sa cítim naozaj slobodný. Keď hrám bez krabičiek, sa cítim ako tak, ale zároveň ma to strašne baví, tie zvuky, vieš, a také tie všelijaké ako možnosti a urobiť si z gitary synťák a proste tie plochy, to ma baví. A to bez krabičiek nespravíš. Bez krabičiek musíš pracovať s melódiou a s harmóniou viacej a tak a s farbou hlasu a tak, no. A když si nahrával tu hudbu do toho bátory, tak to bylo s krabičkou? Bez. V podstate, neviem, minimálne polovička CD-čok je bez krabičiek. Doma som skoro vždy bez krabičiek nahrával. Väčšinou čistú gitaru, čistý spev, všetko bolo bez krabičiek a potom treba do toho nejaký synťák, alebo sem tam nejaká plocha, alebo tak. A teďko ty máš přes 20 alb? No, asi tak nejakých 20 niečo. No. A chystáš nějaký jako třeba úplně něco jiného? Víš, jako něco úplně jiného? Nějaký jako Málkův prostě převrat? Že třeba spojení s někým? Mne sa zdá, že... Láká tě to? Ale jo, takéto všelijaké ako spolupráce, to ma láka, keď je to niečo zaujímavé. Sem tam niečo urobím, nejaké také zoskupenie, jak som mal aj Sonore, to bolo 20 ľudí a to bolo tiež také zaujímavé, 2 roky to fungovalo. To bolo veľmi, veľmi ako pekné. A tak nejak, neviem teraz, že či mám nejakú takú predstavu, úplne, že čo by som, aké spojenie nejak by som chcel uskutočniť. Že väčšinou to tak nejak prichádza, vieš, že zrazu to tak ako príde. Vieš čo by som chcel. Urobiť koncert s projekciou. Ako robím vám koncerty s projekciou, že mi tam idú také tie moje všelijaké mandálky, čo si vyrobím doma a tak, ale chcel by som
raz urobiť taký koncert s takou naozaj ako s tou mapovaciou projekciou, že to v nejakom chráme a teraz oni ti tam úplne ako ten chrám ožije celý, vieš, a toto by som niekedy chcel do toho hrať. To myslím, že dělá tady v Čechách manžel jedný známý, to můžu propojit. On to dělá jako tady ten mapping. Jo, to by bylo super, toto sa mi veľmi páči. A je vlastně z naší jako bubliny. Že to by mohlo fungovat. Vidíš, ještě jsi to řekl? Tak já řeknu svoje přání, jo, takhle, když teď to tady takhle plní. Já bych si přála hrát se symfonickým orchestrem. A já, jo. Dobré, ale to je tvoje, to je nič. Já až potom. Já ti to domluvím potom, až to budu mít. Ale to je jako, to je můj velký sen. Je to super. Teď vlastně Juraj Hnilica, ze Slovenska, měl a úplně jsem tam, si říkal, tam se pojedu. Prostě. Je to super, já mám jednu zkušenost s orchestrom. Jo? Sme hrali filmovú hudbu do toho Pala Barabaša filmov. Mal narodeniny zrovna, tak sme sa dali dokopy 4, myslím, skladatelia, čo sme robili a od každého nejaké 3 skladby s tým orchestrom sme nacvičili a to bolo super. To bolo super. Já jsem totiž jako malá hrála v orchestru a hrozně mi to bavilo. Milovala jsem to. Milovala jsem, když se ladilo a pak najednou to začalo prostě. Každý si tam dělal to svý vrzání a najednou udělalo se ťuk a najednou to všechno jako se spojilo v ten jeden celek. A mělo to takovou sílu a takový výtlak, jakože. A když slyším vlastně muzikanty, kteří zpívají s tím symfoniákem, tak ty smyčce, jak do toho jdou a ty trumpety a příškno, do toho ty tympány. Tak to je můj velký sen, jako za to miluju, takže poslouchám ráda i nahrávky normálně jako zpěváků se symfonií. Ne každá se mi líbí, jako ne všechno se mi líbí, ty zpracování. Počula si Stairway to Heaven, čo urobili cover so symfonickým orchestrom na počest nejaké, že oni dostali nejaké ocenenie, Led Zeppelin. A urobili im cover Stairway to Heaven, akože wow, brutál dobré. Tak Kukni to si kouknu. Na YouTube to je. Aha. A ještě bych chtěla, jestli by si pozval teda, protože už máme vlastně spoustu času za sebou, ale pozvat, kdyby si vypích jednu akci, kam by si chtěl lidi pozvat v létě. Jasne, dojdite do Ževnic. Do Ževnic. Neviem kedy, ale viem kde. Ževnice. V lete. V Lesním divadle v Řevnicích bude Mahok mít koncert a my jsme tam vyhráli Portu. Je to tam krásný, má to tam super atmosféru pod velkýma vzrostlýma stromama a najdete to na www.mahok.sk. Áno, .sk. Bodka. Keď som hovoril niekomu v Čechách, že mahok.sk, tak nevedeli, že čo to je bodka. Tak som sa naučil hovoriť .čka. Aha, to jsi dobrý. Tak ja mám korene aj tu. Jo? No, v Lounech. V Lounech? No jasne. To je kousek od nás. Fakt? No. A ty si kde? Pod Řípem. Pod Řípem. Jo, super. Pod Řípem. Jo. Řípem. Tak jo, já myslím, že teď už to zkusíme opravdu doopravdicky ukončit. A budu doufat, že už se to nahrál, když ne, tak to prostě ukončíme. Jo, na jinak. začátku. Na začátku. Já ti moc děkuji, že jsi přijel, Martine, pozvání sem k tobě do auta. Do tohohle podcastu, že chtěli jsme to natáčet venku, ale protože hodně prší, tak jsme tady. A myslím, že to je boží, takže že jako, jen tak jako... Studiový zvuk. Přesně. Do toho ještě ten relax dáš, víš. A těším se, až se potkáme někde na nějakém festivalu třeba a budeš hrát po nás. Jak ti zase budeme dělat předskokany. To už umíme. Přeju ti moc, moc ti přeju, ať se ti daří. Díky moc, ať ti se daří. Ať ti dneska večer vyjde koncert dobře. Jo, ať už to máš za sebou. Jo, jasně. A vás poprosím, pokud se vám líbil tenhle náš podcast zmatený trošku, protože je fakt to ráno. I když teď už ne, teď už se na to nemůžu vymlouvat. Už je. Tak nechte nám tady komentář, nějaký pěkný, milej, pozdílejte to dál a mějte se moc krásně. Ahoj. Ahoj, papa.